beretuǵınday. Просто aktivno túsirshi. Qaytıp. Jigitler, barshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Что там? Вау, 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 нет, давайте, это, usınıslar kóp kelip atır, слава богу, sizler menen birge вау, вау, давайте. Ne isteyin, jigitler, это sizlerge kommentator qılıp otırayın ba, или oynayın ba? Что там? Ne isteyin, jigitler? 448 07 31. 448 07 31. Вау, jigitler. Матч ne? Raxmet. Давайте kettik. Kettik, kettik, jigitler. Go, kettik, давайте. Dawıs barıp tur ma, aǵayinler? Что там? Желание urıp tur ma? Go, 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 jigitler. Oyna, oyna. Так, kettik, jigitler. Birinshi match, ID 448 07 31, это WoW rejim, jigitler. Это shaqırsam bas bolıp ketedi, jigitler, но это kelip bolsa, это PPM taslap qoyıwǵa, bolsa. Epa. Bul jerden tolıq boldı ǵa. Gaz kerek. Что там, jigitler? Kettik. Что там, Shanxay tústi, keshegi úy bette futbol oynaymız, jigitler. Toldı ǵoy, mine ǵoy. Так, eki игрок ta joq, kimde bar? Ha, kórinip turatın edi ǵoy. Ha, наблюдениедегilerde joq. Oybay, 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 oybay. Oybay, oybay, oybay. Balapan meni keshir. Jigitler, mınanday ǵoy. Наблюдение bolsa, это честно bolmaydı ǵoy. Miruan, sende joq. Bir adam kerek. Qalpaq, sende karta joq pa? Karta загрузить etpey, jigitler, 28681. Это 28688. И odan da jaqsılaw WoW rejim tawıp alǵan, jigitler, ya. Нормальный. 32 adamlıq WoW rejim bar eken ǵoy. Jigitler, barlıǵımız sonı oynayıq. Sonıń nomerin aytıp jiberińler, jigitler. Так. Ne, Keza, что там? Что там? Ближнийge kettim olar, a? Oybay, oybay. Ol aytmıştım, raxmet. Bar, orın bosap tur. Бля. Bir dana adam qaldı, bir dana adamlardan. Keldi. Silver alıp kettim ǵoy. Sál qayttı, sál qayttı. Sál qayttı. Dámeńde. Dámeńde. Tez aǵa, tez aǵa. Ataman dep atır ǵoy. Tez aǵa, oń qaptal degen ǵoy. Tez aǵa. Ne qıladı deyseń? Tez ana joqarıdan shıǵadı eken, oń qaptalda. E, ba, men ballonlarım japıp tasladı maǵan. Qanday зажим, e? Bir basıydı ma? E, e, e. Бля. Oy, shora. Oy, bay. Sor, sor, sor. Ilham. Ilham, botsań, Ilham, botsań, Ilham. Ilham, botsań, Ilham. Meni kóterse boladı ǵoy. Assalamu aleykum, brat. Ikkinshi, ikkinshi, men ushın. Ikkinshi. Baratırman, baratırman. Watch out. Keldim, mine. A, bu yatıptı ma, e? Bu ne qılıp yatıptı bu? Ya. Bratan. Пиздец, nervı shıǵıp ketedi da, ya. Yatıwǵa qara. Hesh nárse qılmaydı. Hesh nárse. Bular qazdırdı ǵoy mashinaǵa. Пиздец ǵoy. Turıptı ǵoy. Sıǵıp kete me? Komanda dúzip kiremen keshke, hár dayım, bileseń be? Ha. Sókip, sókip oynayman. Bu jaqta oyna, bu jerde oynama, bu jaqta oyna. Kay bar ǵoy, Kay, bratishka. Ózi bir komanda dúzip kiredi da. Ózi bir ne ǵoy, kapitan ǵoy. Kay. Ózim bir komanda dúzip kiredi. Baslam jazıw kerek, bratan. Jazıp otırman ǵoy, jazıp. Oynaysızlar ma, jigitler, azıraq, это, keyingi matchqa qalsa, házir eki raund, úsh, как, ana basqasha bolıp atır ǵoy, da. Bir adam oynaydı. Yatırman, ey. Oya berse. Házir sızılarım birinshi orın aldı. Lobby bola ma? Bolıp atır ǵoy, jigitler. Lobby ǵoy mınaw endi. Заправка joq pa? Заправка joq pa? Yo, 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 yo. Sezalar уже pushka ótip ketken eken ǵoy. Все, alayıq, нормально. Бля, заебал qıldı, ey, mınaw bul mashina. E, пиздец, qasha almay atırman, ey. Mashinadan qashıp bolmay atır. Help! Oybay, oybay, oybay. Ya, nege men astıma dem taslaysızlar, ya, túsinbey atırman. Ne bir qalay oylanba. Seni oylaydı da ol. Ay, da. Noklıp qalma deydi da. Ana shu úyde bar, chatta. Da, chatta úy bar. Bar eken. Úyde bar, úyde bar. Atadı. Sol kúni men soǵan qarap jatırman ba? Aha. Ketip qalǵanda. Налево atadı seni házir. Help! Mark the location. Barma kúyeseń. Ne, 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 ne? 28 688, jigitler. 28 688. Atpay qalar. Thank you. Ey, wey. Ey, wey. Yaman ishtim. Ne qılsam eken men, mashina basıp ketpesin ushın. Ne qılayın men? Mashinada otırayın ba? Shu, mana shu balanı kútaman, keleseń be? Yaman kútaman. Kimdi? Keleseń, maǵan, maǵan. Jandar. Ey, Jandar, oynaytın ediń ǵoy sen normalno. Sol oyın alıp kelmediń be? Sezalar сразу shıǵıp kete beredi ǵoy bazardan, ya, молодец. Men qaqtan kelip atır oqlar. A, ana. Kútiwim kerek eken. Ekewi. Tursa, tursa. Jaqsı. Oybay. Qaya kelip atır? Oybay. Thank you. Kete beresen. Хорош. Qash bu jerden. Óytip qash, sál. Sen. Kel. Thank you. Help! Бля, zayda. Help! Ey, mına jaqta, tualette, ebay. Brat, Enkes Lord banǵa ashtıń. E, brat, Enkes Lord ban ǵoy deydi. Да, да, ashtım, jigitler. Это keshe ashıp kettim, нормально. Berdibek Tursınbaev от души. Чё там, jigitler, kettik. Ashtıq pa? Frag. Onshelli adam kóp pa ne? Давайте, frag jiberemiz, jigitler. Kópsizler ma? Frag oynaymız ba? Bilmeymen, frag. Ну, давай. Так. Úsh pe tórt bermedik pe? Aqırında atqanımdı. Qarayın. Onda kútip turıp turıń, jigitler. Usı matchta aqırına shekem kim, qansha adam qaladı? Siz bizler сразу frag jiberemiz. Vau, barıq jaq. Vau, tolmay atır. Vau, tolıp atır, jigitler. Jańa ǵoy ashılǵanı, endi. Ashqanda kele berse, vay bu. Vay, zapadka joq hesh nárse. Keza yaman túsken. Qayaqta? Úsh. Men barayınshı, men barayınshı. Óldi ǵoy, ólgen ǵoy adam. Serdan mashina zorda. Давайте, jigitler, tak, dep turıń, qáne. Házir usı matchtan keyin qansha adam barın, soǵan qarap match jiberemiz, jigitler. Watch out! Mark the location. Oybay, oybay. Watch out! Help! Ranger. Ne, meni kim atıp atır? Neshshe bolıp atır? Da, da, frag dep atır. Help! Taptırsın, akam. Давайте, jigitler, men usı matchtan komment atıp kótemen, ya. Sizler, tak. Бля, заебал. Segiz. Segiz. E, boldı ma, ne? Да, да. Всё. Meni shaqırshı. Úshinshi. Aqshamnan keyin men YouTube'tı qarap otırman. Úshinshi match pa? Так, úshinshi orın ba, tórtinshi orın ba, sonı biliw kerek boldı. Да, да, факт. Ну, это házir hám. Ya da 32 adamlıq o bar eken ǵoy. Ne boladı aslında? Bilmeymen. Frag ma? Bilmeymen. А, как вы, Black Boss, Diamond, ну, Diamond. E, birinshi orın alǵa qarap ketti ma? Tez aladı, úshinshi orın, ебать, killdi. Ha, eki márte победа alǵan. Ha. Tam, tam, házir. Ne jasam sonda? Bolmasa házir, wow, aqırında. Alyo, alyo, Ridba qalay? Что там, jaqsı ǵoy. Qalay, awa. Dawısım bar ma? Qalay, bar ma? Bar ol. Что там? Ne qıl? Mashinamen basıp óte bereseń ǵoy, avtolar. Sizler eken ǵoy joqarıda, áne, ishinde baratı. Mashina dawıs shıqsa, Ridba keldi dep shıǵa beredi. Awa. Sen kórmey qaldım ózi. Jatıp alǵan. Что там, oynaymız ba? Awa, ana granatqa túskenińe сразу baratır edim, sezi. Ólip bolǵan ekenseń. Ólip kettik ǵoy. Úshinshi orın ekenseń ǵoy. Kettik. Ja, 30 adam boldı ǵoy, 30 adam boldı. Úshinshi slot iyelep alayın házir. Qayaqta ol? Úsh. Kórsetemen. Úsh. Bizlerdiń poziciya bolmay qaldı, endi bolsa. E, ana 30 adamdı taba almadıq pa? Soraw kerek, sırttan sorasa, biletinler bolsa. Jigitler, wow, wow, это 30 adamlıq. Bilesizler ma? Wow rejim, 30 adamlıq. 32 adamlıq. Oda neshe? Jigitler. Oynap júrgenler bar ma? Это tekseriwge bola ma ya bılay? Sizler. Házir kóreyin men. 200% túsip tur ǵoy mınaw, ne? Klassическийdiń ishinde boladı ǵoy, ya? Biraq. Joq, a? Ket, yaqshı, jańaǵına qasha ber. Tawılıp qalar keshke deyin. Tawıp qoyaman ózim. Так, jigitler, qansha adam barmız? Давайте, qáne. Kóreyik, qáne, qansha adam barmız? Давайте, 30 layk jıynasaq, jigitler, сразу. Jıynay alamız ba? Óz, jigitler, это, jıynalıń. И layklardı basıp, degende. Qansha adam bar ekenimiz bile almay atırman ǵoy, jigitler. 35 417 dep qaldı. Bolmaydı. 606 bolmaydı ǵoy. Mına kodın she. Men tawǵan sıyaqlıman, jigitler. Sol ushın aytayıq. Qalay endi jazayıq? Oy, mańlayım. Jigitler, aytaman, mende ashılmay qaldı al. Túsinbey qaldıq ǵoy, jigitler, ne bolıp ketti? Ashıp bereyin be, shetirka, mendegi oynap júrgen. Házir, jigitler. Házir, á? Sekund. Tak, jigitler. Mına qalay ashtım, qalay qoydım, bilmeymen al. Короче, ashtım. Kire beriń al. 473 99 05. Match. Tak, neshe? 473 99 05. Давайте, kiremiz. Go, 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 go. Так. А то, как, 21 игрок, jigitler. Ну, давайте. Ele 7 minut waqıt bar degennen. Bolıp qalsa kete beremiz. Давайте, jigitler, go. Qızlardıń súwretin qoyıp alıp, bir mólitken ǵoy, a? Óltirip tur ǵoy. Jańa usınday oyınlar kóbeyip turǵanın qáleseńizler, давайте, это, layk basıp umıtpaymız, ya. Boladı, jigitler, layk, это, bizlerdiń ósiretuǵın. Kimdi óshiremiz eken? Hámmesi aktiv qoy, eba. Hesh kim kórmey qaldı. Onda давай. Meni keshir. Meni keshir. Bizlerde balalardıń bári. Всё равно endigisin, это, qabıllamayman. Bir igrok ta joq. Eki igrok ta joq, igrok ta. Tep, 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 shaqırıp jiberemiz. Давайте, jigitler, kiremiz. Qaysı karta? Bilmeymen, jigitler, qaysı karta ekenin ayta almayman. Bilmeymen, ras. Ber onda ya. Uybay, basılıp ketti. Uybay. Áytewir, bılay-bılay tawılmız, ya. Qalay tawılǵanın bilmeymen. Segiz komanda oynaytın bolar. Neshe raund boladı, onı da bilmeymen. Endi oynap kóremiz. Ne boldı? Qayaqtan shıqtı? Qattı óledi. Uyıqlap atır. Ay, ay. Qayaq mınaw? Úsh raund eken. Alo, assalawma áleykum. Wa aleykum assalam. Assalawma áleykum, Ekstra Action Game, bratан. Siz qızlardıń súwretin qoyıp alıpsızlar, e? Jiberip júrsizler. Ol baǵalarıń yaman. Ekstra bári. Olar qayaqtan keldi, ya? Xosh keldiń. Sonı toqtamaydı ǵoy. Oybay. Ну, это позиция, это zor eken. Mına jaqsı, jaqsı shıǵarǵan eken, mına karta. Yaq, qaytedi. Help! Help! Telefon qap-qazıq ana. Basıp ketti. Men Honor ótip ketti. Honor. Nete? Honor ótip ketti. Seberetin aytaman bular. Ya, birlikte bar edi. Bardı, bar. Help! Bar ǵoy, 6x, 8x. Ana Ukraina flagını. Al. Tiye qoyǵanın aytsań. Mına jaqsı shıǵarǵan eken. Oyın endi. Baq, qosılmay ketedi de. Qıyın. Zona tez ótetin jaqsı. Qaraqalpaq klub. Qara tawdıń ayasında eler óleń ayta beretin em, ketpe qoy. Рядом враги. Endi óldi da. 120-da qıymıldamay. Qashan tawsıldı endi? Mine. Ya, ya. Qashan shıǵadı eken? Marked a location. Watch out! Ekstra Action Game, topsań, jaqında 2K bolasıń. 2K bolasıń, 3K, 3K. Al, Quday qálese. Quday qálese. Тихо! Raxmet! Ne deydi? Thank you. Da, kettik pa? Тихо! Oha, bir jıldap. Tak, tak. Kep qalǵan bolsın da уже. Kep qalǵan ǵoy, á? Meni keshir, блин. A, qolǵa tústiń be? Baǵana ketip tur ǵoy. Uzaq qaldı. Tak. Tege, tege, tegejan. Help! Watch out! Watch out! Oybay, oybay. Как вам? Ines, tamam. Travik. Рядом враги. Jaqsı! Joq! No. No. Someone has been here. Oybay, oybay, oybay. Ya, turıp. Zona tarı kúledi. Durıs, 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 durıs. Let's go! На помощь! Thank you. Júr, júr, júr. Mıń janlı. Toqta, sol jerge. Há, bir zonaǵa kirip toqta. Shep jaqqa úyge barıp pa, toqta. Aptechka urıp alayın men. Ey, aptechkam joq, qayaqqa barasıń? Iya. Avenger, bu jaqqa. Alo, Ekstra Action Game, házir lobby teziraq ashıńsa, biz kútip otıramız da siziń yutubıńızda strimde. Давай, давай, bas. Teziraq ashıń, házir lobby teziraq. Jaqsı. Dawısım tur ma? Dawısım tur ma? Давай. Давай, давай, давай. Давай. Так. Mına уже. Mına katka tawsıldı. Help! Jigitler, men hesh kim shaqırmayman ǵoy. Так, jigitler, давайте, это ol taza rejim, jigitler. 498-108, parol 1, start 16:40, jigitler. Segiz komanda oynay alatın taza rejim. Ну, нормально eken. Ну, hámmege teń bolıw ushın, jigitler, ну, hesh kimge parol, ID ana ortalıqqa taslap atırman, ну, hesh kim shaqırıp atqan joqpan, jigitler. Kórip tursızlar ma? Shaqırsam, úyrenip qalatsızlar ǵoy, jigitler. Layk basıwdı umıtıp alıpsız, jigitler. От души gúmbirletip jibereyik, и потом qızıqlıraq qılıp, prizovoylar qılıwǵa háreket etemiz, jigitler. Qaraqalpaqstan, barlıǵı usı jerde ǵoy. Jeti. Kettik, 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 jigitler. Я комментатор. Давайте. Qızıq bolsın, ya? 22. Так, jigitler, 2 minut qaldı. Давайте, 32 bolıwǵa 30, но это, так, neshe? Tas jerde это karta joq. Mına deysizler ǵoy. Mına jigitler, это ózine ózi barlıǵın shıǵarıp berdi, kórdińler ma? Tórt igrok pa? Tórt igrokta это karta joq edi, sol ushın. Это oynaymız, brat, Miramar, Erangel. Но Erangel это WoW rejim ǵoy. Úsh raund boladı, 32 igroktan. Это qızıq bolsın dep, jigitler. Это kúndiz hám sonday hesh jaqqa shıqpay atırǵan shıǵarsız. E, shıǵarıp jibermedim ǵoy, karta joq ǵoy. Jigitler. Это, mına, начать basaman, sol gezde, это, mınanı qarań, jigitler, начать degen jerde bir игрок не загрузил творение, это, kartanı загрузить etpegen. Eki игрок, почти úsh игрок. Это, оптимальный shıǵıp ketip atırıptı sodan keyin. Ne bar? И потом usı aqırǵı karta, jigitler. Boldı, это, odan keyin ne bar? Это, прокат aylanayıq. Tok, tok, tok. Qanday karta? Usı, Wow Reydiń kartası ǵoy. Detali bolsa, Kim eken be? Kim eken be? Kim eken be? Kim eken be? El. El. Kim eken be? Salam aleykum. Bence. Bence. Alo. Wah, arqada. Ket, ket, ket. Nege? Jan. Jan. Marked a location. Oybay, oybay. Óldi. Oy, qurıp alasıń, qurıp alasıń. Dem shárt emes pa, dem shárt emes pa. Bizler aldımızda kóre almay qalamız ba? Oy, bizde men. Thank you. Bizde men tanıtaymanı bilmeymen. Men bu. Ekstra mashina ǵoy. Qaraqalpaq sıyla. E, qaraqalpaq, házir qaraqalpaq sıyla qılasań házir sen. Mashinanı qadadıń ǵoy mına jerge. Áne, adam bar ǵoy tómende, noq bolıp ketti, ketti. Ketti. Oka, ne barayıq oǵan. Awa. Ne, biz ayam yoq, kúlip ketken. Mına, mına. Sen aylanıp júrme. Mına, mına, mına. No, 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 no. At, at. Oy, qızım. Alıp salam. Ne istediń, aqır? Ne istediń? Awa, STSım. Watch out! Awa. Значит, долбоёб yapıyor. Kulak etmiyor. Üçinshi. Uy. Ne jerde? Ne? Qáne júzińdi, bilesiz? Qoyttı. Ana, keyin zatı kesip kulak. Kórdiń be? Tileydi, a? 6x bes atpayın. Adam bar. Excellent work. Ihtiyajım bar. Excellent work. Ну, это bir túrli menen, jigitler, это 32, как anawsıń нормальный eken. Ну, это bir túrli ǵoy, jigitler. 32 evrodan ólip qalsań, это kútip otırıw нереально ǵoy. Пока так. Но kommentator qılıp otırman, búgin keshte prak, это, Quday qálese. Obedte bolsam, sál bolsam, waqıt bolsa, durısına ashılǵan toyǵa kirmedi. Ну, давай, jigitler. Keshke kóriskenshe, ya.